Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ oˬ yaˇ oˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ liꞈ k'awꞈ shawˍ la ve le awˬ viˉ awˬ nyi le, loꞈ hkaˆ, loꞈ chi hkaˆ tuˬ ve ใบอนุญาตขับขี่ hk'e shawˍ la ve le. A suhˉ htaˇ teˇ pawˆ lawˬ ve le, a suhˉ htaˇ k'oˆ leh 10 baꞈ htaˇ le, a htaˇ 10 baꞈ htaˇ chi ve shawˍ, nawˬ caˍ paˍ ve liꞈ suhˍ maˇ suhˍ ve, g'aw g'a maˇ g'aw g'a ve, awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve, chi ve htaꞈ shawˍ leh tehˆ na la ve le. K'oˆ g'aˇ k'oˆ sha sha k'oˆ k'o, ngaˬ ve uˉ nuˬ neˇ htaꞈ tehˆ na le. Nawˬ caˍ paˍ liꞈ, caˍ paˍ ve liꞈ g'aw g'a maˇ g'aw g'a ve hk'e htaꞈ tehˆ na la ve le. Hk'e k'o, tehˆ na leh, hpehꞈ a law, nawˬ chi g'aw g'a a law, nawˬ chi suhˍ a law, k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ ve k'oˆ le, เจ้าหน้าที่ le ขนส่ง hpehꞈ a law, hpaˍ a law k'oˆ laˇ htaˇ, hk'e te chi teˇ pawˆ k'o, loꞈ hkaˆ tuˬ ve awˬ paˉ le, chi ve loꞈ chi hkaˆ tuˬ ve ใบขับขี่ shawˍ hpehꞈ a law k'oˆ te leh, hk'e te ใบขับขี่ k'awꞈ shawˍ la ve le. K'o yaꞈ nyi tehꞈ k'ai ve mehˍ le, yaꞈ nyi 19 naꞈ htaˇ tehꞈ k'ai leh, 21 nyi htaˇ, suhˉ peuˬ 5 nyi htaˇ hk'a tehꞈ g'a vaˇ ve le. Yaꞈ nyi chi ve shawˍ อบรม ve le, อบรม ve, ครู ca mehˍ le, เจ้าหน้าที่ hk'e ve le, อบรม neˇ a le. Loꞈ ca hk'e hkaˆ k'o ca hk'e ve mehˍ, oˇ hk'e ve mehˍ k'oˆ leh lehˬ tcuhˉ yaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, suhˉ teˇ nyi k'o le, k'awꞈ shawˍ la ve naˉ, aˉ nyi htaˇ maˍ laˇ ve nawˬ suhˍ maˇ suhˍ, suhˉ teˇ nyi k'awꞈ shawˍ ve naˉ le, ข้อเขียน k'o naˉ, shawˍ ข้อเขียน k'o, hk'e k'o ข้อเขียน hpaˍ awˬ k'o ภาคปฏิบัติ k'oˆ ve le, k'awꞈ tehꞈ tehꞈ g'a hkaˆ leh g'a k'awꞈ shawˍ ve yoˬ ve le. Yaꞈ nyi chaw อบรม tiˉ shawˍ, suhˉ teˇ nyi k'o ข้อเขียน k'awꞈ shawˍ la leh, hpaˍ nyi k'o ภาคปฏิบัติ k'awꞈ shawˍ la ve le. Hpaˍ maˇ hpaˍ naˍ, g'a naˍ maˇ g'a naˍ teˇ k'o ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ pehˍ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ ve teˇ k'o lehˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ hk'oˆ teˇ k'o maˇ ponˬ naˍ dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o, suhˍ ve teˇ k'o, hk'a peu-eˬ teˇ k'o suhˍ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ suhˍ tehꞈ tehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ le. G'aw g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve, maˇ g'aw g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ paˇ shehˆ ve htaꞈ pa taw le, kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ hk'aˇ htaˇ le, maˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a sha sha suhˍ la tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ dawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a sha sha hpehꞈ k'ai-a tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Shu teˇ k'o hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shawehꞈ le, ngaˬ teˇ k'o G'uiˬsha g'aˇ va ve leh, ngaˬ ve awˬ g'aˇ hk'oˆ peuˬ leuˉ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'a sha sha te gu laˇ tehꞈ ngaˬ yuˬ g'a leh, yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw, hk'a peu peuˬ hk'a taw taw dawˇ haˍ tuˬ teˇ k'o maˇ cawˬ le. Ha lehˬ ha k'a teˇ k'o maˇ maw cawˬ chehˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Caˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nawˬ neh a tcuhˉ naˍ le, liꞈ g'a shawˍ liꞈ g'a coˇ caˇ ve le. Liꞈ maˇ suhˍ leh liꞈ maˇ shawˍ leh liꞈ shawˍ maˇ hpaˍ ve k'o kaꞈ, kanˉ maˇ g'a te mehˍ le. Hk'a sha sha g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve laˇ hk'aw, liꞈ maˇ suhˍ k'o le, liꞈ shawˍ maˇ hpaˍ k'o, hpeꞈ nawˬ ehˉ te laˬ k'o kaꞈ, g'a k'awꞈ liˇ jehˇ ve naˉ, เจ้าหน้าที่ hk'e ve le kawˆ jehˇ ve le, shu yuˬ g'a k'o kaꞈ shu meuˇ hehnˇ ve le. Awˬ hk'aw g'a hkaˇ ve leh caˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ yaꞈ k'o shiˍ liꞈ kaꞈ loˍ ve naˉ, shu yuˬ g'a laˇ k'o, hteˇ ve cawˇ ve te laˬ ve k'o, lehˬ liꞈ maˇ k'awꞈ coˇ caˇ leh maˇ k'awꞈ henˇ ve k'o, oˇ nawˬ neh k'awꞈ naˍ ve le. Awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ hk'e maˇ heˆ le, caˍ paˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hehnˇ a leh, shu mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ sha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve leh maˇ le. A meh kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o a tcuhˉ shuˍ shaꞈ law. Chi teˇ hkui teˇ k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ ve le, yaꞈ k'aw k'aw yaꞈ k'aw jawˇ k'oꞈ e chehˇ ve, chaw teˇ nehˆ teˇ pawˆ k'awꞈ vaˇ la ve le. Loꞈ hkaˆ tuˬ ve, loꞈ hkaˆ tuˬ ve chi ve hk'e k'oˆ maˇ chi maˇ nuˬ maˇ chi hk'e ve nuˬ kaꞈ suhˍ ve le, chi awˬ hawˉ nehꞈ hawˉ nehꞈ chi ve nehˆ cawˬ ve le. Chi ve nehˆ ve le. Loꞈ chi hkaˆ tuˬ ve k'oˆ maˇ oˇ nawˬ nawˇ maˇ shu faˇ faiˍ caˆ gu k'o le, oˇ hk'e chi taˆ g'a tuˬ ve le, oˇ hk'e ve hkaˆ tuˬ ve awˬ ใบขับขี่ g'a shawˍ la k'oˆ maˇ le. Ngaˬ kanˉ te ve nehˆ hk'awꞈ pawˆ k'o, awˬ mvuhˇ kuiˬ ve awˬ ti kaꞈ cawˬ leh le hk'e k'o, ใบขับขี่ maˇ cawˬ k'o loꞈ oˇ ve hkaˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ maˇ le. Loꞈ chi hkaˆ taˆ tuˬ ve hk'e ve hkaˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ maˇ lawˆ yawˇ shu k'oˆ ve, ใบขับขี่ maˇ cawˬ k'o shu maˇ hkaˆ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehnˇ ve le kanˉ te kuiˬ kaꞈ. Hk'e k'o ใบขับขี่ g'a shawˍ la ve le, ใบขับขี่ shawˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaˆ hpehꞈ ve le, hk'aw mvuh kaꞈ hkaˆ hpehꞈ ve. Pa taw G'uiˬsha ve bon yoˬ le, G'uiˬsha bon htaꞈ kaꞈ maˇ maˇ shiˉ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ, hk'e ceh yoˬ mehˍ le, chaw teˇ lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le, liꞈ shawˍ hpaˍ maˇ shawˍ hpaˍ ve g'a maˇ g'a ve kaꞈ le, teˇ pawˆ te maˍ laˇ mehˍ le.